Manipur ki district tara tarukta chingmai sing koksilakliba sibu kannaba loinena popi thabagi mahutta uwa sing thanaba leingakki oiba plan leire haina Forest Environment and Climate Change ki Minister su oiba Th.Biswajit sing na phongdokhrei hairiba wafam asisu ngasigi assembly session gi wahang pahong gi matamda MLA Paulin Lian Haukipna popi thanaba honabada Manipur gi umamwangmang sing koksilakliba asidagi khara makhai kanba ngamnaba wa oina paksan na thanaba leingakki kari thorang leibage haina hanglakpa wahang gi paukhum oina minister na pikibani Minister Th.Biswajit Singh na makhatana house ta thamkibada Chief Minister gi meeting makhada war on drugs ki khongjang sang syllabus gi manung chana hana popi tharamba myoi singi atopa lambi ama oina Horticulture and Soil Conservation Department ki makhada mahai marong kaya ama thahanbagi thabak chathari adumappu masigi matakta umang wamang koksilakliba asidagiso kannaba district tara tarukta wa thanaba thabak paikhatnaba Ministry of Donor dagi senthang lauthanaba honari masigi matakta thabakasi paikhatnaba PwC consultancy da data ama thagatnaba sem saba loire haiba wafam thamki plantation se akoi all together akoi leiriba 16 districts ta akoi kanodagi donor dagi lawse haidana akoi na PwC haidana consultancy ama lei makoi da phajana akoi data ke pira kanda akoi prepare tawba lore masi March ki ending side da agriculture ki leiba ko si paisa si saving adum legali masi try ama tawje haidana I honorable chief minister suna hana dum haijabani aju masi akoi heda kudakta hange haidana kudakta haijabagi wafam nate akoi planning da leiba potuni adu lakpa matam da akoi afforestation gi leiba posi am kanna plantation gi mapam khudimakta mass oina chathari baduga honorable leader of house na su every leiba mipum khudimak na appeal tawre har kana masi CMG haidana dagi forest guard ki or police ki mainly police ki oiba posting ji loi sinaraganda koi ngasi si loi ma mapam khudimakta kuna plantation gi chathabujina maramaraga forestation gi matang de ko yamna thama khumang yauna chathari aduga bamboo gi du su part amoina koina soina muki tawgani haidana ai thamjage